Kayak itu kan lo. Mancing bro, cari ikan nila. Kayak itu kan lo. Oke. Trek maning coy. Strike maning. Mantap. Strike maning. Oh, ini ikan kesukaanku ini. Akhirnya itu juga babonila. Gak bisa itu ya. Hah? Langsung angkat anak ini. Wis tak omongi gur saiki nempeli. Orang mbok sendal dah. Oh, itu nila. Kecil, kenaan. Gila. Anak bisa naik nila. Inilah hasil akhirnya. 4,4 kali nila. Oke.